Vise-Ministru Operasionais Ospitais, Flávio Brandão, hala'o vizita ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi fó suporta morál ba médiku sira, atu oinsá maka HNGV bele servisu di'ak liután, hodi hetan fali konfiansa husi povu. Tuir Vise-Ministru Flávio, diresaun ezekutivu iha HNGV komprometidu oinsá maka fó asisténsia di'ak liu médiku, enfermeira no parteira sira, sira sei halo prestasaun para bele hetan fali konfiansa povu ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Vizita HNGV atu fó suporta morál i atu nune'e HNGV ba oin atu bele presta di'ak liután, bele hetan fali konfiansa husi ita-nia sidadaun tomak. I sira komprometidu katak ba oin, primeiru ita tenke konsiente katak problema sira ne'ebé mak akontese, ne'ebé mak sai lamentasaun públiku, ida-ne'e problema ida ne'ebé maka HNGV rasik hatene solusiona ne'e problema. Ha'u mós fiar katak sira iha HNGV diresaun ezekutivu komprometidu para atu haree oinsá mak fó asisténsia ida di'ak liu, mais ospitalidade ne'e iha ne'ebá, i médiku sira, enfermeiru, parteira sira sei halo prestasaun ida ne'ebé maka atu bele hetan fali konfiansa, restaura fila fali konfiansa povu nian ba sira-nia Hospital Nasionál Guido Valadares. Ida-ne'e mak objetivu ida ne'ebé maka ha'u mai hamutuk ho Konsellu Diresaun, Konsellu Ezekutivu para oinsá mak haree ba oin di'ak liután. Entretantu, Diretór Ezekutivu HNGV, Alito Soares dehan, família boot HNGV sente orgullu ho vizita ministru ida-ne'e hanesan matak-malirin ba HNGV. Família boot Hospital Guido Valadares kontente tebes, tanba Sua Exelénsia Vise hanesan mós na'in hospital, depois agora daudaun asume hanesan membru governu, i iha mós responsabilidade ne'ebé ke boot tebes. Tanba ne'e vizita ida-ne'e hanesan matak-malirin ba Hospital Guido Valadares, iha enkontru nia laran iha orientasaun balu, i mós husi ami-nia hospital nian, mós atu hela rekomendasaun balu, rekomendasaun ne'ebé ke hospital ohin ne'e atu hela, para klima kona-ba funsionamentu servisu rutina hospital nian, oinsá para atu bele mellora iha rekursu umanu nian, oinsá atu mellora iha infraestrutura, no espasu sira ne'ebé ke iha, inklui mós karreira profisionál sira-ne'e, ya. No aproveita iha vizita vise-ministru ne'e, parte Hospital Nasionál hato'o hela rekomendasaun balun kona-ba funsionamentu servisu rutina hospital ninian, oinsá maka mellora iha parte rekursu umanu nian, infraestrutura, no espasu sira ne'ebé iha, inklui mós karreira profisionál, liuliu ba saláriu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.